Xefe Misaun Permanente Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba komunidade país sira lian portugés, bainhira to'o sei diskute uluk problema ne'ebé daudaun ne'e akontese iha Guiné-Bissau. Kestaun ne'e hato'o husi xefe foun ba Misaun Permanente Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba CPLP, Maria Natália Guterres Viegas Carrascalão Conceição, bainhira remata simu pose husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Nia papél primeiru atu hala'o mak bolu sira hamutuk, no seluk mak diskute área edukasaun, saúde, agrikultura, kultura no seluk tan. Bissau, ha'u-nia papél mak ida-ne'e, bolu sira, tau sira hamutuk ho ita, ha'u-nia papél mak ida-ne'e primeiru. Depois, komesa diskute parte de edukasaun, parte de saúde, agrikultura, kultura i bele aparese tan sá, bele mosu tan sá sira. Aleinde ne'e, bainhira to'o sei hala'o reuniaun pontu fokais sira mak diskute asuntu hotu, saida mak membru sira hakarak, depois halo konsultasaun hodi aprezenta ba Konsellu Ministru. Emerenciana Pinto, STL News.